Drono pula na ani video lam soko tini chung saimlane Gong MwsaRwnai Honwi Saka borong nang bikas deporma sar amhake sawiknarika Gong MwsaRwnai Honwi sini borong nang sar Ránjtt deporma amhake sawiknarika tamni mala age sini borong nang sar bikas deporma mudhni sama tongo je boila khukti khogishna ni samani tongo ke abon kok no tino kok phiro murika sini borong nang sar Ránjtt deporma amhake April maso Gong MwsaRwnai Honwi ani video nai hamna to kha ta khaju te subscribe khai ko to video nai to kha subscribe khati like khai comment khai tai pula ni siming la jora video script khai oi nai di himale first jora ni pula hoite first jora nai kha la jora nai kha noro joto kok buji mane tomni baga ang kok sana than don tomni baga ang amhai video tu buka tomni himale interest ang norong baga amhai video tu hai pia pula ni siming la jora video nai di video script khai oi nai ma kha norong ni kaham norong te buji manai ma kiching deporma takphano bo mahe comment khanyani bo mahe ke kok sakai bo mahe ke bukha bainyo bo mahe ke sawi ungno takphano saimale ko sinti bako tamni himale mayung ukloga seisong ni age buba kra sab khamna okok nang belai khana jakata himale takhu joti phano omo haike baksa comment khane botonga hamya comment khane botonga kaham comment khane botonga phiaba naiti je buba kra kok samnang belai khana jata himale mayung ukloga seisong ni samani okok belai khana mako angkha Tripura sarana bakino kaham kok tubu mase phia baksa borok tom ni san rok nugui maka noro amhai borok tom ni sanama chong norok bagi norok bagi khula tong comment tom ni sanama chong sawi khna di tai phunuk di bok je kok saman haban ang o ta khungno phurunga nalia bom amhai comment khaimani tei bini mungbo ang sana thale phia derma kiching derma lasi mungna musungi angke phia baksa borok ta akhisoro tipano derma kiching derma no insal khayo tam male amo haike naiti bo sini Tripura rokni bagui sini derma no bagui angkai samung tangnani hini kok kam pitna hini phaimanche phia do kok to soino ang to bisi kok bo maya haya deba ang bisi amo hai kok bo ringya tamhala ang kisesa soli drop siko haipano ang YouTube kicha akis chare function hoteno YouTuber hnani nei kaisa man wansuk mungani tahu joti ani channel subscribe ningkha 8000 ungjak tomni himale ang nadi akis ni hote 1 year khanmo channel ang busukai kosto khai ngokoi koi phagna phiaba baksa borok sau ama hake ya ang kun phunga bothale ang je bo comment khma remove bo khairika hapano ang reply bo liya mo hake ani channel no nai chaje hangka nang ani video no ta nai di ang sawo ang kuno hamya sana thangmani ya phiaba dedi sinung ani video no nai chaje ang tongkha ani video ta nai di phia baksa no hamjane bo tongo hamje bo tong morokhe masane bagin bo hamya bo hinja khinai phiaba masa ni bagin no chini bosorok chini dofaroke hamya hinjago masa hamya hangka no abujuto no khobjago hima hai nadi yasi pasta saman krei yabono chini gorobo borok bo yasikong saman krei baksaban deh panang sina juda muja panang sina phiaba kebon ke solai nge maya hedi bana ye baksa yasi kolok tongo baksa yasi bara tongo tamni himale sini borok no amo hake tongkho ang kuno hamya sana thangmani ya phiaba ang bisi kok sama tongui ang bisi kok lajati sama token rok nagadi omo hake ang khomasano phiaba omo de sini tongthai sini chathai omo hake sini nadi ang mo hake video slamani baksa sajana tong baksa sajeba tongo tamle baksa comment hit comment khane tongo omo hai borok na ang sanamo chongo please norok na ang request khayo omo hake hit comment takhai di ang Tripura no video khulum ka taismala next video Tripura sai rok thank you for watching next video bye